Bo ke bisa mi ku si el a menasá e trahadónan ayera, antayera ku el a papia, ku si nan no bai traha e lugar bo bai fayit, ke etcetera etcetera. Ke men bo ke bisa mi pa 21 miyon bo ke bai manda Selimar fayit? Anto nos tin solushon pa bo komo avp. Dor ku bo ta nobo, free nos ta na bo e solushon aki. Nos ta bai manda bo un karta awe komo parlamento di avp pa Ursel i nos ta bai bis'é bin parlamento zo snel mogelijk ku un petishon pa parlamento kwijtscheld e 14 miyon ei. Ku Selimar debe Gobierno di Aruba. Ke men gobierno, parlamento tin autoridad di kwijtscheld e 14 miyon ey kaminda bo tin no di paga gobierno mas. E ora resta 7 miyon. Bo ke bisa mi ku pa 7 miyon bo ta bay manda Selimar fayit?